tetap nitih ke Nuan. Nuan nebusku ari dosaku. Nuan negap pengarapku diatu ku nemu. Jesus sulu atiku Jesus ku tetap nitih ke Nuan Nuan nebusku ari dosaku Nuan negap pengarapku diatu ku nemu. Tetap rindu tetap niti taja dunya lenyau ku enda ngelengka nuan penyelamatku sulu atiku ku ka nyembah nuan belama-lama ya. Jesus sulu atiku Jesus ku tetap nitih ke nuan Nuan nebusku Ari dosaku Nuan negap pengarapku Diatu ku namu. Tetap rindu tetap niti taja dunya lenyau ku enda ngelengka nuan penyelamatku sulu atiku ku ka nyembah nuan belama-lama ya. Tetap rindu tetap niti taja dunya lenyau ku enda ngelengka nuan penyelamatku sulu atiku ku ka nyembah nuan belama-lama ya. Tetap rindu. Shalom. Selamat pagi, selamat hari Minggu, selamat kitai betemu baru ari BM Bahasa Iban Boulevard Commercial Centre. Kitai deka bekunsi ke jaku Tuhan pagi tu ke peransang pengidup kitai. Au selamat datai ngagai kitai semua ke lebih agi ngagai bala ke terubah iya enggau kitai begempuru pagi tu baka sida ari Mayuh bagi di menua kitai di Sarawak ditu nyangka bisi nemuai ngagai ruai kitai tu ngagai gerija kitai tu pagi tu selamat datai. Nyadi semua dalam Jesus Kristus nyadi tu minggu ke enam kitai udah nadai begempuru bala mayuh di gerija ketegal kitai semua bela nemu covid 19 ti agi ditemu ngelekai Tauka benung ngelekai di menua kitai sama mega di menua-menua bukai sereta dunya tu. Nyadi menyadi semua dalam Jesus Kristus sehari tu mega minggu ti penudi endar dalam bulan empat, 26 hari bulan empat, minggu ke baru kitai deka masuk ngagai bulan ti baru, bulan ti kelima. Nyadi menyadi semua dalam Jesus Kristus bedau kitai Berengkah enggau bekunsi ke jaku Tuhan pagi tu, aku deka mai kitai meremi di mua Tuhan, besampi ngagai Tuhan minta kuasa pengasih Tuhan ti baka mata panas ti manchar pagi hari nyungkak pengarap kitai betatika pemesai kuasa Tuhan ti udah ngangauka nuan enggau aku nyadi enggi Iya. Sampi kitai. Apai Allah Taala kami ke dikelala kami ketegal pemesai kuasa pengasih Nuan Tuhan, ke dikelala kami nengah Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus, ke nurun ari menua serega ninggalka pengeraja mulia Iya di serega nyadi sebaka kami mensia, enggau tuju ti besai enggau tuju ti nyelai ti nadai ulih dikesemaka enggau sapa-sapa orang di dunya tu. Iya datai ketegal deka nyadi piring genselan dikena nyelamatka kitai ari ukum dosa. Terima kasih Tuhan ke pengasih besai Nuan ngagai kami, ke Nuan ti sanggup nurun ngagai pengidup kami Tuhan. Nya alai pagi tu Apai Allah Taala begulai enggau bejuta-juta iku nembiak Nuan Tuhan di serata dunya tu. Begulai enggau bejuta-juta iku Bala melikat Nuan di surga Tuhan. Kami meri piring puji, piring terima kasih ngagai Nuan tegal Nuan Tuhan ti udah ngibun kami. Tegal Nuan Tuhan ti udah nyaga kami nyentukka kami Apai Allah Taala mujur ulih betemu dalam gempuru kami pagi tu ketegal pengasih Nuan Tuhan. Kami deka bekunsika Jaku Nuan Tuhan pagi tu. Kami besampi nyerahka tu ke dalam jari Nuan ti bekuasa, minta kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan nyereta setiap iku kami. Muka ati muka runding kami Tuhan belematika perambu Nuan Tuhan. Atur Nuan Tuhan nengah pengasih besai Nuan Tuhan ngagai setiap iku kami. Nya alai pagi tu Apai Allah Taala, kami ngangkat ke setiap iku kami, tuai, biak, lelaki, indu, dini-dini pendur kami Tuhan, pagi tu, ke dalam jari Nuan ti bekuasa. Tuhan, Roh Kudus buka ati kami. Kami besampi ila ke darah tuchi Nuan nya Tuhan Jesus nyengkabung pengidup kami. Nyengkabung semua iya pagi tu Tuhan la ke nadai Peluang endur kuasa-kuasa ti jai ulih ngambi bagi dalam pengawa kami, ulih ngambi bagi dalam pengidup kami, Tuhan. Laban Nuan ngelui ari semua kuasa, Tuhan. Tuhan Allah Taala ke disembah kami. Tuhan Allah Taala ke nyadika Apai kami, ngelui ari semua iya kuasa Nuan, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, ke aku ti bejaku tu, Tuhan, aku beserah ngagai Nuan. Kena meh, Tuhan, nyadika perengka Nuan, Tuhan. Pujika nama Nuan, Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus, besampi nyerah semua tu. Amen. Jadi semua dalam Jesus Kristus nyadi aku diken unggan jimbai ngambi bagi sehari tu bekunsi ke jaku peransang ari Bup Kudus ngagai kitai semua. Jaku ke dikunsi ke aku tu aku ngasai iya udu meransang pengidup aku enggau kami sebilik lalu deka bekunsi enggau kita mayuh. Au ke jaku peransang ti sama la aku ulih ngelempung ke ema ti dibai kitai rambau ti diatu. Ngaba maya-maya ti deka datai. Ketegal besai pengasih Tuhan ti nyereta kitai. Kitai deka macha au teks kitai sehari tu diambi ari bup Isaiah ba bagi ti ke-40 ayat 28 nyentuk ngagai ayat ti ke-31. Kitai ke bisi bup kudus tau sama-sama macha au nyadi aku macha ba salin ti lama. Au, kitai mega ulih meda ba skrin TV. Au, skrin laptop kita kini, skrin handphone kita kini. Au. Nyadi tu ke munyi iya. Isaiah bagi ke 40 ayat ti ke 28 nyentuk ngagai ayat ti ke 31. Enda kita nemu, ku Tuhan. Nadai kita udah ninga. Allah Taala ti meruan belama. Iya ngaga semua dunya. Iya enda kala lelak tauka lembut tulang. Nadai siku ti meretika pikir Iya. Ayat 29. Iya ngeringka sida ti lembut tulang sereta lelak. Ayat 30, Sida ti agi biak pan nemu mansang lembut tulang, sida ti agi ubas pan nemu mega lelak. Perening kitai ayat 31, Tang, sida ti arap ke penyaup ari Tuhan deka ngasaika pengering sida dipulaika baru. Sida angkat baka menaul ngerembaika sayap. Sida deka belanda lalu enda nemu lelak. Sida deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Nya bacha kitai pagi tu sebaka siti janji au iya endang siti danji ke datai ari Apai kitai di serega ngagai kitai ti nyerah ke pengidup kitai secara total sepenuh iya ke dalam jari iya nengah Anak Tunggal iya Jesus Kristus ke nyadi piring genselan ungkup kitai ti bedosa ke udah angkat idup baru lalu diatu duduk di puak kanan muak ari kanan Allah Taala di surga. Nyadi semua dalam Jesus Kristus ba ayat 28 kitai dikelalaka au madahka sapa Allah Taala kitai nya. Siti ari gaya Allah Taala kitai ti apai kitai, iya enda kala lelak tauka lembut tulang. Leka jaku lelak tauka lembut tulang tu asil ari ti gawa berat enda ngetu-ngetu. Nya ti ngasuh kitai nemu lelak, kitai nemu lembut tulang. Kitai nemu aus, kitai nemu ikak, kitai nemu lapar. Tang, ku jaku Tuhan ditu madah ngagai kitai, Allah Taala kitai enda kala lelak tauka lembut tulang. Leka jaku tu ngayanka kitai, Allah Taala kitai seruran bekereja. Enda ngetu-ngetu iya bekereja. Au. Nadai siku ti meretika pikir iya pia ku jaku Tuhan ditu madah ngagai kitai. Au, iya bekereja nitihka atur iya empu. Ambi ke chunto, kitai pulai ngagai bup Pemungkal bekeni ku Allah Taala kitai bejadika dunya tu, ngaga dunya tu. Iya berengkah Ari hari ti kesatu, hari ti keterubah. Au. Iya ngaga semua utai ba hari ti keterubah. Lalu udah tembu semua utai nya tadi, nya baru iya ngetu. Au. Nyadi hari ti kedua, nganti hari keterubah nya tembu, baru berengkah. Datai ba hari ti kedua, iya ngaga nitihka perambu iya. Iya bisi prioriti ke diri empu nengah atur iya ke enda ulih diperetika kitai pia ku jaku Bup Kudus tu madah ngagai kitai. Hari ketiga baka nya nganti hari kedua tembu berurun pengawa Allah Taala kitai. Au nyentuk ngagai hari ti keenam iya meda semua utai ke digaga iya menyana magang manah magang. Lalu ba hari ti ketujuh kitai meda iya ngetu. Lalu nguduska hari nya. Baka nya ku chara Allah Taala kitai bekereja. Nyadi diatu kitai nemu mayuh penanggul dalam dunya kitai. Kitai nemu Iya enda ngetu kereja semadi meh pengawa iya tembu nya baru iya ngetu. Nyadi diatu kitai nemu Allah Taala kitai ti enda nemu tinduk, enda nemu ngantuk, ku jaku dalam Bup Kudus madah ngagai kitai, apa lagi lelak tauka ikak tauka lembut tulang, iya seruran bekereja nitihka atur iya empu. Au. Ayat 29 nyebut iya ngeringka sida ti lembut tulang sereta lelak. Sapa sida tu? Ku jaku Tuhan. Nya orang ti bepanggai ba Iya. Orang ti ngandalka Iya. Orang ti bempu pengadang ba Iya ngarapka Iya tu tadi ti pun semua iya. Ha? Kitai ti nemu diri lemi tulang, nemu pungkang penemu, nemu pungkang runding. Kitai ti nemu lelak, nemu sakit. Anang tusah ku jaku Tuhan ditu ti kitai bepanggai ba Tuhan ti Allah Taala kitai ti besai kuasa tu. Iya deka ngeringka kitai. Lalu menyadi semua dalam Jesus Kristus ba ayat ti ke-30 tu kitai bela matika. Sida ti agi biak penemu mansang lembut tulang, sida ti agi ubas penemu mega lelak. Tu ngayanka pengidup kitai mensia enti kitai idup enggau pengering diri empu, enggau penau sereta penemu diri empu. Kitai nemu lemi tulang, nemu sakit, nemu pungkang, nemu tusah ati kitai. Utai ti mida kitai, ti nyerara kitai ari orang ke enda beserah ngagai Tuhan, ayat 31 tu. Tang, ngena leka jaku tang, sida ti arapka penyaup ari Tuhan deka ngasaika pengering sida dipulaika baru. Au, sebaka ayat 29. Tuhan ngeringka kitai baru. Au, bisi leka lagu ti nyebut ku lemi. Au, tang Tuhan ku kering, ku leka lagu nya. Sigi amat tu jaku janji Tuhan. Ti ngamat ke utai ke disebut kitai. Kitai lemi, tang Tuhan kitai kering. Ha? Kitai ke arap ke penyaup datai ari Tuhan, lebuh kitai dalam pengelemi, kitai ngangau ke Iya, ya dia Iya tadi besemaya deka meri pengering kitai pulai baru ngagai kitai. Lebuh kitai udah pulai baru ngagai pengering kitai enda kering ari ngelama tu kitai ti nitihka bansa jaku Tuhan ditu madah ngagai kitai. Sida angkat baka menaul ngerembaika sayap. Angkat baka menaul ngerembaika sayap. Au terebai tinggi. Au utai ke pedis ngelama tu ulih ditengah kitai. Pemungkang kitai diganti enggau utai ke chukup dalam pengidup kitai nitihka guna kitai. Au, kitai bulih penemu, au, kitai bulih pengerai. Semua iya nitihka perambu Tuhan manah magang. Au, kitai mega deka belanda lalu enda nemu lelak. Au, belanda tadi kitai ti jampat-jampat nitihka utai ngambi utai ke udah udah tinggal. Lebuh maya kitai lemi tulang. Kitai ngulang utai ke udah tinggal ngambi iya pulai baru kitai. Kitai enda nemu lelak ku jaku Tuhan belanda enggau jampat. Lalu kitai mega deka bejalai enda nemu lembut tulang. Bejalai enda nemu lembut tulang. Nyadi semua dalam Jesus Kristus. Dalam kitai nempuh dunya ti bansa tu sigi beguna amat tadi. Kitai mantilka, manggaika, ngengkahka perening kitai di dalam pengarap kitai ba Allah Taala kitai. Nyadi semua dalam Jesus Kristus nangkan ke tu lagi aku deka mai kitai beratika batang kenang kitai pagi tu chara tiga iti chara. Bekeni ku kitai enti tau sabar nganti di dalam pengarap lebuh kitai kena tuntung penusah. Iya menyadi semua dalam Jesus Kristus, kitai deka belematika tiga chara kitai nganti enggau ati ti sabar di dalam pengarap kitai secara spesifik tauka secara khas dalam kitai nempuh penusah ketegal Covid 19 tu. Au, chara ti keterubah iya, kitai nganti enggau penuh harapan, ku jaku Melayu. Ngandalka Tuhan. Bepengarap ba Tuhan, ngarapka Tuhan ulih ngereja utai ke enda diperetika kitai, enda ulih diperetika kitai, pia ku jaku Bup Kudus. Chara Tuhan ngelepaska kitai nengah atur Iya, nengah perambu Iya, munyi ku deka dibacha kitai dalam bup Jeremiah ba bagi ti ke-29 ayat ti ke-11 ti teleba amat dibacha kitai. Ku Tuhan dalam Jeremiah bagi ke-29 ayat 11, Semina Aku ti nemu atur diri enggau kita. Atur ti dikena ngenyenangka kita, ukai atur ti dikena ngenusahka kita. Atur ti dikena ngaduka pengelantang ti endang diadang kita. Aku, Tuhan, udah bejaku, pia ku Tuhan. Nyadi semua dalam Jesus Kristus. Rambau tu, musim tu, nyengka kitai ngasaika penyuntuk, pemungkang, penusah laban pengawa ke selalu digaga kitai ngelama tu enda ulih digaga kitai. Chara pengidup kitai enda agi baka suba. Au, Perdana Menteri kitai nyebut iya the new normal. Normal ti baru, gaya pengidup tauka kitai nengah peneleba pengidup ti baru. Au. Au utai ke digaga kitai suba enda ulih digaga kitai jam ke diatu. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus kitai ke bepengarap ba Tuhan. Beguna amat tadi kitai merening ngagai Tuhan. Fokus ngagai Tuhan. Besampi ngagai Tuhan. Lebih agi ngereja pengawa ti begempuru enggau diri sebilik. Begempuru muji Tuhan, nyembah Tuhan, macha jaku Tuhan, besampi ngagai Tuhan. Nya aja naka ke diatu ti kelimpah ari kitai ke ngena internet. Kitai ulih begulai muji Tuhan, nyembah Tuhan, belajarka jaku Tuhan. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus Tuhan kitai manah au. Kitai nyaut belama iya Tuhan manah. Tuhan manah belama iya Tuhan manah. Au pia aku saut kitai kelembung jaku kelembung kitai ba gerija lebuh orang nyebut Tuhan manah belama iya. Belama iya Tuhan manah. Sigi amat Tuhan manah. Au kitai ngajar Pemanah Tuhan tu tadi kenyau ari sekula minggu kitai madah Tuhan manah. Au, sigi amat nyadi semua tu langgur Tuhan ngagai nuan enggau aku ngagai semua orang ke arap ke dikangau ke iya ke dipilih Tuhan. Au, Tuhan bisi atur enggau setiap kitai. Au, nyadi ku iya madah ngagai kitai semina aku ti nemu atur diri enggau kita semina Tuhan. Tang jaku Tuhan nyebut iya manah. Jadi kitai nemu atur ke digaga iya ungkup setiap iku kitai ukai atur ti deka ngemedis deka ngenusah kitai. Au, tang ku jaku jaku Tuhan ditu atur ti dikena ngaduka pengelantang ti endang diadang kitai. Au. Pengelantang ti endang diadang kitai nya utai ke disediaka Tuhan ungkup kitai. Baka ni chara iya? Semina Tuhan aja nemu baka ni ku atur iya enggau pengidup kitai. Tang pengujung iya, atur nya manah. Au. Janji kitai tetap manggaika pengarap kitai ba Iya. Au, manggaika pengarap kitai ba Iya. Iya deka mulaika pengering kitai baru. Au, ngelui ari iya ke dikemisi kitai. Kitai deka disempamaka sebaka menaul ngerembaika sayap lalu angkat terebai tinggi. Au. Nyadi menyadi semua dalam Jesus Kristus arap meh ke danji Tuhan tu. Au. Kitai bisi pengandal. Kitai arapka utai ke manah deka digaga Tuhan dalam pengidup kitai udah lempus covid 19 tu ila. Tu musim iya. Setiap utai bisi musim. Diatu musim covid 19 iya deka abis. Dalam nama Tuhan Jesus iya deka abis deka lempus. Nyadi menyadi semua dalam Jesus Kristus. Sigi amat pedis. Sebagai kitai mensia kitai pedis ti dasuh milih sigi enggai meh kitai milih maya jam diatu. Au kitai diasuh bekurung di rumah enda ulih mindah au semina bala ti bekereja aaa ti patut bekereja au. Orang ti bekereja nya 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 orang ti kemendarka bala sida aaa kereja di hospital bala sida polis bala sida bomba. Au nya puji ke nama Tuhan au kitai ke tuai-tuai bilik au tuai keluarga tadi ulih keluar ngiga utai ke dipeguna ruang bilik diri empu. Au kitai mega betati ka mayuh orang kena pungkang diatu au terus bepengarap ba Tuhan dalam pemungkang. Kitai muji nama Tuhan au perintah udah ngaga atur mantu orang ti pungkang sigi disadang au sigi ditemu dalam penusah ti bansa tu pemungkang tetap nyadi. Au puji ke nama Tuhan terima kasih ngagai Tuhan terima kasih ngagai bala mayuh ke nyaup diri menyadi ti pungkang bala kaban belayan ti pungkang raban gerija ti pungkang terima kasih Tuhan merekat ke kita semua. Au nya alai ngagai sida ke dalam pemungkang au ke aaa terpaksa ngelengka ke pengawa aaa terpaksa putus kereja tetap teguh meh kita dalam Tuhan. Tuhan deka ngemulai ke pengering kita baru. Mulai ke pengering kitai semua baru siti maya ila. Au nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus bepegai meh ba Tuhan. Kandal ke iya laban Tuhan bempu perambu ke manah ungkup nuan enggau aku ungkup kitai semua. Au nya alai ku jaku Tuhan lebuh maya datai musim iya datai sebagai ke dibacha kitai ba satu Korin bagi kedua ayat semilan. Au aku macha ka kitai. Utai ti nadai kala dipeda tauka didinga mensia, utai ti nadai kala diperagam dalam ati tau nyadi. Nya meh utai ti udah disediaka Allah Taala ke sida ti rinduka Iya. Tuhan deka ngasuh kitai tekenyit gaga enggau utai ke deka dinahka Iya ngagai kitai, deka diberekat Iya ngagai pengidup kitai. Au. Enda kala kitai ngelui ari peragam kitai, ngelui ari aruh ati, pengingin ati kitai nitihka danji Tuhan ba satu Korin bagi dua ayat semilan tu. Au. Tekenyit ati kitai meda pemanah Tuhan enggau kitai. Au, tang bisi syarat iya ku jaku Tuhan ditu ke sida ti rindu ke iya. Nama reti leka jaku rindu ke iya? Nya menyadi semua dalam Jesus Kristus terus kitai ngandalka Tuhan. Rindu ke iya tu tadi orang ti megai pengarap ba Tuhan. Ngintu pengarap diri ba Tuhan. Enda milih petara bukai. Tang 100% secara total secara penuh beserah ngagai Tuhan. Arap ke Tuhan Jesus Kristus yang datai ke dalam dunya nebus kitai ari dosa. Ketegal pemati iya ti nyerah diri nyadi piring genselan di kayu rekang. Ba hari ketiga iya angkat idup baru. Au, udah nya lalu niki ke menua serega. Duduk muak ari kanan Allah Taala. Besampi ke kitai ke ba dunya tu. Tuhan kitai enda ngetu bekereja. Au. Nyadi semua dalam Jesus Kristus sida ti rindu ke iya. Orang ti arap, orang ti nangi, ngasi, atau orang ke bekaul enggau Tuhan. Au, semak enggau Tuhan. Nya orang ke kena bungkur danji tu sebaka ke ba satu Korin bagi kedua ayat semilan. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, dalam pemungkang, dalam penyuntuk, dalam penusah, anang ngelengka ke Tuhan. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, kedua, bekeni ku chara kitai enti terus sabar dalam pengarap kitai ba Tuhan. Seruran nganti di dalam ati ti beterima kasih. Seruran nganti di dalam ati ti beterima kasih. Ku jaku Tuhan madah kitai meda bacha kitai ba Masmur ke 100 bagi ti keempat. Tama rumah sembiang iya enggau terima kasih. Mansang ngagai iya ba endur ti kudus enggau puji. Beri. terima kasih ngagai Iya lalu puji Iya. Tu utai ke deka Tuhan ngagai kitai ari sehari ke sehari. Kitai diajar kitai tu rumah Tuhan. Roh Kudus Tuhan diau dalam kitai. Au, kitai tu rumah sembiang Tuhan. Au, nadai kuasa ulih nyerara kitai ari Tuhan. Au, rumah gereja semina palan endur kitai begempuru bala mayuh. Tang iya ke besai MRT tadi pengidup kitai tu nyadi gereja Tuhan. Rumah Tuhan. Setiap iku kitai tu tadi dipejantilka semua nyadi tubuh Kristus. Kitai tu mah rumah Tuhan, tubuh Kristus. Au. Nyadi ku iya tadi tama rumah sembiang iya enggau terima kasih. Terima kasih ari sehari ke sehari setiap masa kitai meri terima kasih kitai ngagai Tuhan. Au mansang ngagai iya ba endur ti kudus enggau puji. Kitai dipilih Tuhan. Kitai mensia ti bedosa, bempu penyai semua iya chukup dalam pengidup kitai. Kamah. Tang pengawa Tuhan ti nebus kitai nya ti ngasuh kitai nyadi manah di mua Tuhan. Au, nyadi manah di mua Tuhan. Pengidup kitai dikuduska. Au, di mua Tuhan. Beri terima kasih ngagai Iya lalu puji Iya ketegal besai pengawa Tuhan ngagai kitai. Au, kitai meda ba uh, bup Pilipi. Au, surat Pilipi ke ditulis Saint Paul bagi 4 ayat 4 nyebut ngagai kitai munyi tu. Awakka kita selalu gaga ke pengidup kita dalam Tuhan. Aku nyebut nya baru Gaga kita. Pia ku Rasul Paul nangkan kitai, au meransang kitai, madah ngagai kitai. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus dalam gaya pengidup ti bepenanggul bansa tu. Au mayuh cabaran bansa tu ti enda menentu pia ku jaku orang. Sigi mayuh amat alai kitai tadi tau complain, tau mutap. Tegal utai ke nyadi tu tadi laban iya tadi narit misi kitai, narit pengaga ari kitai. Tau mayuh amat utai ti ngasuh kitai mutap. Tang ku jaku Paul madah ngagai kitai ditu, awakka kita selalu gaga ati ke pengidup kita di dalam Tuhan. Dalam kitai ngasaika utai ke tusah baka tu, peratika kitai baka ni ku Tuhan udah nyereta pengidup kitai ari mula iya suba. Kitai ngelala Tuhan. Ke pengasih iya ngagai kitai. Utai ke udah diberi, udah dikereja, udah diberkat di dalam pengidup kitai mayuh agi. Ari atas semua iya, ke pengawa iya ti nebus kitai ari ukum dosa. Lalu ngaku kitai nyadi anak iya, nguduska pengidup kitai di mua iya. Au, nyadi semua dalam Jesus Kristus, anang ngelarika perening kitai ari Tuhan. Seruan nganti dalam ati kitai enggau ati ti beterima kasih ngagai Tuhan. Peratika utai, ha? Pekara ti manah munyi ku aku tadi udah digaga ngagai kitai. Tau. Seterus iya Paul madah ngagai kitai, pandangka penelap kita ngagai semua orang, Tuhan nyau ka datai. Anang irau ka pasal utai bukai tang besembiang minta Allah Taala meri utai ti dipeguna kita selalu minta iya ngena sembiang. Terima kasih. Tuhan. Ba Pilipi bagi empat tadi, kitai macha nampung bacha kitai tadi ba ayat tujuh. Nyadi pemaik Allah Taala ti ngelui ari peragam mensia deka ngintu ati enggau peragam kita likun dalam Yesus Kristus. Nya janji Tuhan munyi ku surat ke ditulis Rasul Paulus ngagai raban orang ti arap, orang Kristian di menua Pilipi. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus kitai ngagai iya ti lumur tiga tau sabar nganti dalam pengarap. Iya ke lumur tiga tetap di dalam pengarap kitai ba Tuhan Jesus Kristus. Tau? Ba bagi tu, aku deka bemai deka mai kitai bela matika cherita dalam penyanggup lama ba dua bansa Israel bagi ti ke-20. Kitai meda siti ayat aja, ayat ti ke-20. Nyadi cherita tu ngenang raja orang Judah siku ke benama Jehosapat ke lebuh nya benung beperang. Sida baka ke enda tedaya agi udah dilulung munsuh ari segenap sukut. Nadai daya agi. Kitai merati macha cherita raja orang Judah tu Raja Jehosapat ti beperang ngelaban munsuh iya. Nyadi utai ke nyadi maya nya ngelui ari utai ke diperagam sida iya, pengawa ke digaga Tuhan ngagai orang ke arap sereta bepanggai ba Iya. Dua bansa Israel bagi ke-20 ayat 20 dibacha kitai munyi tu. Tumu pagi siti, sida mansang ngagai kampung semak Tekoa sereta sida deka angkat Jehosapat lalu bejaku ngagai sida munyi tu, Lelaki orang Judah enggau Jerusalem, Anang enda bepanggai ba Tuhan ti Allah Taala kita, lalu kita anang surut. Arap ke jaku nabi, au, arap ke jaku nabi iya enggau kita, lalu kita deka mujur. Mujur beperang ngalahka munsuh. Laban sida ai diatu benung beperang baka kitai jam diatu. Kitai enda nemu bekeni kati ku chara beperang ngelaban. Covid 19 ke enda dipeda kitai. Au. Nyadi lebuh kitai nadai daya, au, sebaka ba cherita Jehosapat tu. Sida dah nadai daya agi bekeni ke ulih menang laban munsuh. Merening gaya pemayuh munsuh tetap alah sida iya. Tang kitai macha nya pengujung cherita. Lebuh sida datai ba endur munsuh, dia sida iya meda munsuh betegaring mati magang. Munsuh belaban enggau diri sama diri. Tu pengawa Tuhan tu. Tu atur Tuhan ngagai kitai orang ke arapka Iya. Orang ke nyaga pengarap, megai pengarap kitai enggau likun enggau teguh. Ba Tuhan kitai Jesus Kristus, lebuh kitai nadai daya agi, Tuhan bisi atur ngagai kitai. Meri kitai pemenang. Nyadi semua dalam Jesus Kristus tu janji Tuhan ngagai kitai. Kitai, menua kitai deka bisi pemenang. Lebuh maya iya datai ila, Tuhan ngereja utai ke ngelui ari peragam kitai mensia. Au, kitai enda tedaya agi Tuhan nyaup kitai. Nyadi tetap meh nyadi orang Kristian ti manggaika pengarap, au, manggaika iman ba Tuhan Jesus Kristus. Au, pengelepas kitai ari ukum dosa, Jesus Kristus. Sebaka ke didanji, disebut Au, ba Injil Saint John ke teleba amat dibacha kitai. John bagi tiga ayat 16. Au. Lalu Tuhan mega iya ti merindang ati kitai ti tusah. As, kitai tau macha sebaka ke diayan ke ba 2 Korin bagi 1 ayat 3 ngagai 4. Allah Taala mega nyaga kitai. Au sebaka ke selalu diayanka ba Masmur 91 ayat 1. Au, orang ke arapka iya deka likun di ibun Tuhan. Ha, aku enda mai kitai muka nya tak kita tau macha iya. Au, kediri empu ba Bup Kudus kitai. Allah Taala ti mendingka sabak serebana raban nembiak iya ti minta tulung lalu nulung sida iya. Au, sebaka ke dibacha kitai ba Masmur 40 ayat ti ke-1. Au, Masmur 40 ayat ti ke-1 ke dibacha kitai munyi tu. Nyau pemuas aku ti nganti. tulung ari Tuhan, nya baru Iya ninga lalu nulung aku, ku Raja David au madah dalam Masmur tu ngagai kitai. Au. Nyau pemuas, leka jaku pemuas tu tadi ngayanka iya ti sabar nganti enda putus pengarap. Au, seruran ngandalka Tuhan Allah Taala meri iya penyaup. Penyau pemuas ku iya lebuh maya timpuh datai. Tu nitihka salin kitai Iban nya baru Allah Taala ningaka sabak serebana iya ti minta tulung. Tuhan benung bekereja diatu. Au maya tu tadi lebuh Raja David ngangau ke Tuhan enggau penuh pengarap enda badu-badu enggau ati ti sabar. Dalam salin orang putih, Tuhan nguing lalu malik ngagai iya lalu nyaup iya. Nguing dalam Tuhan ti gawa au nyau pemuas ketegal Raja Daud tauka Raja David tu ti sabar. Tuhan nyaup iya. Au nyaup iya. Kitai tau macha iya ba Masmur bagi ke 40 au ayat 1 sampai seterusnya. Hmm. Iya narit aku ari lubang ti pemadu dalam ngambi aku ari lubang ti luchak. Au pia ku Raja David madahka pengawa Tuhan. Dalam salin jaku orang putih madahka Raja David tu tadi sebaka ke dalam tanah ti luchak ti nemu narit orang. Semakin kitai kuat agi engkebut, semakin kitai ngandalka pengering diri empu, semakin dalam kitai ditelan tanah luchak nya. Tanah luchak. Quicksand tauka dalam jaku orang putih iya dikumbai Murray Clay. Makin kitai engkebut semakin iya nelan kitai narit kitai. Tang Allah Taala ngelepas ke Raja David. Baka nya mah janji iya deka ngelepaska kitai ti beserah ngagai iya. Enda ngandalka pengering diri empu. Nya alai pujika nama Tuhan menyadi semua dalam Jesus Kristus. Arapka Tuhan lalu nuan enggau aku deka mujur napi semua iya. Napi semua iya di dalam pengidup kitai. Kitai ngetanka pengarap kitai ba Tuhan lalu ati kitai seruran madahka Tuhan, Tuhan kitai manah belama iya laban iya bempu atur. Perambu ke manah ngagai kitai semua. Au, nembiak iya, puji Tuhan menyadi semua dalam Jesus Kristus ke janji Tuhan. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus ke nak nyimpul semua kenang kitai ke pagi tu. Ku deka mai kitai bela mati pulai baru ngagai jaku Tuhan ba Masmur bagi ke 40 ti udah dibacha kitai hari pun tadi. Engka ari ayat 28 nyentuk ngagai ayat ti ke 31. Nama utai ke ulih dipelajarka kitai ari Masmur 40 ayat 28 nyentuk ngagai 31? Ditu tadi bisi empat pekara utai ke ulih dipelajarka kitai ari Masmur bagi ke 40 ayat 28 ngagai 31 tu. Tau bagi kitai merening ngagai ayat 31. Au ti nyerara kitai ari orang ke enda arap ke Tuhan, orang ke semina ngandalka pengering penau Enggau utai ti kemisi diri empu lebuh kena tuntung penusah kena ngelepaska diri empu. Tang agi kitai orang ti ngandalka Tuhan, orang ti ngelempai manggaika pengarap ba Tuhan, tu utai ke dijanji Tuhan ngagai kitai. Pengering kitai dipulaika baru. Au. Pengering kitai dipulaika baru sebaka Ba ayat ti ke-31, kitai macha iya baru, Tang sida ti arapka penyaup ari Tuhan deka ngasaika pengering sida dipulaika baru. Au, pengering dipulaika baru. Lebuh kitai udah lepas ari penanggul tu, Covid 19, au, Tuhan meri kitai pengering ngelui ari iya ke udah dikemisi kitai. Ngelama tu, kitai tulihka penemu. Kitai tulihka akal lebih agi kitai tulihka kereja. Anang enda besampi ke perintah menua kitai ari baruh Perdana Menteri kitai ke diatu. Setiap nengeri sampi la ke sida tu beri Tuhan penemu ngatur ekonomi kitai pulai baru baka selama indah ngelui ku jaku Tuhan ngelui ari peragam ati kitai ngambika kitai enti ti pungkang kereja bulih kereja. Perintah kitai nengah berekat datai ari Tuhan ulih nyendiaka kitai pengawa endur kitai enti tadi bekereja beridup baru ngelui ari iya ke udah. Utai ke udah lepas deka lepas tang jaku Tuhan madah ngagai kitai iya mulai ke pengering kitai baru. Au ngumpul utai ke enda ulih ambi kitai lebuh kitai kena PKP ketegal Covid 19 tu. Lalu ti kedua yang tadi kitai ngenang gaya menaul. Au. Jadi menaul tu tadi siku burung ti Kering ulih terebai tinggi. Ketegal nya tadi, iya tadi ulih meda rampa menua di baruh. Au. Laban iya ku nitihka pansik bempu perening ti lansik lansik burung menaul tu. Nyadi udah lepas udah lempus PKP tu udah nadai agi covid 19 tu. Nyadi semua dalam Jesus Kristus kitai besampi Tuhan meri visi ti baru ngagai setiap iku kitai ulih merening nama utai ke udah diatur Tuhan disediaka Tuhan ngagai kitai ngambika pengidup kitai tadi mujur baru betuaika Tuhan. Besampi ela ke perintah menua kitai bisi visi dikena ngemulaika baru ekonomi menua kitai dikena ngemanahka baru kaul entara rayat ti mayuh pupu raban bansa di menua kitai. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus iya ti ketiga kitai diberekatka. Au, kitai diberekatka. Berekat kitai ulih pulai baru ngagai pengidup ti normal. Au, normal indah lebih agi ari nya. Au, ngelui ari peragam runding kitai sebaka ke dipadah ba satu Korin bagi kedua ayat semilan. Pengawa Tuhan deka merekatka kitai. Au, iya madah ngagai kitai Sida deka belanda lalu enda nemu lelak. Kena bulih pengering ke baru ngumpul iya ke enda ulih ambi kitai ketegal PKP tu. Au, mulai ke baru indah lebih ari nya secara ekonomi, secara pengelantang kitai, secara kaul kitai. Au, enggau diri sama diri, diri sebilik. Enggau orang bukai mega. Nya alai puji ke nama Tuhan, kitai merening iya enggau chara positif, enggau chara ti mai berekat ngagai kitai nengah atur ti manah ti disediaka Tuhan sebaka danji iya ngagai kitai. Lalu iya ti keempat, kitai diberekat enggau pengeliat ati. Lebuh kitai udah mujur. Nengah cabaran pengidup ketegal penanggul secara spesifik kitai nyebut ketegal covid 19 tu. Kitai bulih pengeliat ati ke nyikap pengidup kitai napi renggat pengidup ti baru ti deka ditempuh kitai. Jalai menyadi semua dalam Jesus Kristus kitai ti agi diau ba dunya tu. Penanggul, cabaran enda ulih diseliahka kitai. Tang menyadi semua dalam Jesus Kristus, kitai enda kediri. Tang Tuhan ti ngumbai diri Immanuel, nya Tuhan ti sama-sama enggau kitai. Iya ti Alpha, Iya ti Omega. Utai ke ditengah kitai diatu, utai ke ditempuh kitai diatu, udah diasaika Iya, udah ditempuh Iya dulu ari kitai laban Iya Dulu ari kitai, Iya ti Omega. Pujika nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus. Lak ke pengasih ke datai ari Apai Allah Taala kitai ti di surga. Pengerindu Tuhan kitai Jesus Kristus ke sanggup ninggal ke pengeraja. Iya di surga udah nurun meri diri nyadi piring genselan ti idup ngagai kitai. Udah angkat idup baru ngelepaska kitai ari ukum dosa meri kitai pengidup ti baru. Ke Roh Kudus penyaup kitai. Puji ke nama Tuhan ti enda lejuk-lejuk enggau kitai semua. Ngambika atur ti manah ku iya tadi ungkup kitai nyadi nyata. Tu danji Tuhan. Nyadi semua dalam Jesus Kristus aku lengka ke kenang kitai naka tu nyentuk kitai betemu baru aku Unggan Jimbai ari Gerija BEM Jaku Iban Boulevard Commercial Centre Miri meri puji terima kasih ngagai kitai semua ke udah nitih ke siaran tu kenyau ari pun sampai ke penembu itu lagi. Ku besampi ngagai Tuhan terus nyaga kitai terus merekat ke pengidup kitai menyadi semua dalam Jesus Kristus. Puji Tuhan. Shalom.